Cuenta la leyenda que un joven de Tehuantepec fue a una fiesta en la comunidad vecina llamada Juchitán y ahí conoció a una chica tan hermosa que salía de la iglesia vistiendo el famoso traje regional itzmeño. Por un tiempo se esforzó para conquistar a la joven. Después consiguió la aprobación de los padres y finalmente logró casarse con ella. Eran los tiempos revolucionarios y antes de irse a la guerra le dijo algo como esto: recuerdo el día que fuimos al río y las flores del campo parecían llorar. Contigo las nubes de mi cielo no son nada. Incluso el sol compite con tu linda sonrisa. La guerra me está llamando porque la paz de nuestro país ha sido robada. Volveré a ti por nuestra futura familia. Nunca dejaré de amarte, ni en esta vida y ni en la muerte. Finalmente el día de partir llegó, y cuando él se despedía de ella, el llanto corrió por sus ojos, y los suspiros de dolor invadían el rostro de su amada. Mientras hablaba con ella, le tomaba ambas manos, y al mismo tiempo que le limpiaba con las suyas las lágrimas que corrían por las mejillas de su esposa, fue entonces que la llamó Llorona. Pero ella no paraba de llorar sabiendo que quizás no volvería a ver a su esposo. Besos y promesas volaron por el aire, y él juró que volvería por ella de la vida y la muerte con impunidad total. Ella también estaría esperando sin importar lo que sucediera. Muchas personas de la época conocían a la pareja y se consternaron por ellos. El chico se fue a la guerra, pero nunca regresó. Tiempo después, un amigo mutuo de ellos regresó al pueblo y le dijo: tu esposo fue alcanzado por las balas y las heridas eran tan terribles que fue imposible salvarlo. Pero mientras agonizaba, me pidió que te dijera que siempre te amaría y que por favor lo perdones. Aquí una carta que me dio para ti. Salías del templo un día, Llorona, cuando al pasar yo te di. Hermoso huipil llevabas, Llorona, que la Virgen te creí. En el cielo nace el sol, mi Llorona, y en el mar nace la luna. Y en mi corazón nace, Llorona, quererte como a ninguna. Aunque me cueste la vida, Llorona, no dejaré de quererte. Ay de mí, Llorona. Llorona, tú eres mi amada. Me pedirán dejar de quererte, Llorona, pero de quererte nunca. No creas que te canto, Llorona. Tengo el corazón alegre. También de dolor se canta, Llorona, cuando llorar no se puede. No llores, prenda querida. Te esperaré en el horizonte cada madrugada.
así que ella lloraba todo el tiempo y nunca volvió a casarse porque esperaba reunirse con su amado en el paraíso y cumplir con su promesa. El bebé de ellos nació una semana después de la noticia y cada 30 de octubre cenaban juntos una esposa y un hijo en la tierra de los vivos y un esposo del reino de los muertos, hasta que la gran águila los juntó nuevamente. ¡Ah!